Fyrsti bekkur ætlar nú að kynna fyrir okkur þrjá kynna okkur fyrir þremur bræðrum norðan úr Svalbarðardal. Bræðir þessir eru landsfrægir fyrir ýmiss konar heimskupur en þó er hægt að hafa bæði gagn og gaman að þeim. Fyrsti bekkur og bakkabræður, gjörið svo vel. Þurrkuðu henni með mestu virtum fyrir sig og fóru svo aftur heim.
dýr og til hvers er það haft? Já, hvað heitir þetta dýr og til hvers er það haft? Þetta er köttur, hann drepur mýs og eða kemur húsum. Stórkoslegt. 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 En það sölu. En það sölu. En það sölu. Þetta er mjög dýrmættur köttur, hann ég sel hann ekki minn en 100.000 krónur. Við kaupum hann. Við kaupum hann. Við kaupum hann. Thank you.